Nanda ko. Tuna. Tuna. Ano ba yan? Maguro. Kani. Oo, masarap oh. Kani kama janay oh. Alimango. Tapos ito. Isda. Isda janay. Ebi. Hipon pala yan. Ito. Hindi ko nakalimutan ko ng pangalan. Yellow fish tail o buri. Ito ebi. Tsaka salmon, tsaka hipon. Ito rin. Hipon, tsaka salmon. Tapos ito salmon din siya. Kami. And rare cheesecake. Poing. Yummy. 前もっと暑かったよね。気分でしょ。Yan, ano na ng itlog yan, itlog. Si Maygo.